Scéal eile as Contae Luimnigh, bhíos ag féachaint ar mo nótaí agus Brú na nDéise, baile mór is dóigh liom, in oirthear Luimnigh, sa bhliain 1762 d'ionsaigh na Buachaillí Bána an baile sin agus arís na Wright Boys i 1785 agus Sa bhliain seo, nuair a thosnaíodh an mílaoise, d'ionsaigh na Cosantóirí an baile sin agus bhí cath mór ann agus bhí mórán, fuair mórán bás ar gach taobh agus is dóigh liom arís in 1822 in aimsir Captaen na Carraige. So, mar sin, tá stair tábhachtach ag Contae Luimnigh i gcónaí i stair na hÉireann, i stair na Mumhan is dóigh liom, agus ar aghaidh is dóigh liom go dtí an Éirí Amach. Bhí tionchar an-láidir ag an réabhlóid a bhí in Meiriceá agus a bhí san bhFrainc ar an dtír seo, go mór mór i measc na n-easaontóirí san Tuaisceart, sé sin na Preispitéirigh, mar d'éirigh go maith leis an cuid maith den dream sin agus bhíodar saibhir agus bhíodar láidir san tuaisceart agus bhí airgead acu ach níor ligeadh isteach go dtí an dream, an dream eile is dóigh liom an Eaglais bunaithe. Choimeádadar gach rud dóibh féin. Agus nuair a bhí an réabhlóid ar siúl in America, agus bhí sé ag siúl ar feadh 8 mbliain, agus an trioblóid a bhí in Éirinn in 1798, bhí sé ar siúl b'fhéidir leathbhliain, sé mhí nó mar sin, agus maraíodh níos mó daoine in Éirinn ná maraíodh i réabhlóid i Meiriceá, a bhí ar siúl ar feadh 8 mbliain, mar bhí, sea, bhí ré an uafáis ar siúl in Éirinn, thosaíodar leis sin sa bhliain 1797, agus nuair a tháinig an Ginearál Lake i gceannas fórsaí an rialtais anseo in Éirinn, is dóigh liom gur luíodar go mór ar na daoine, cos ar bolg i ngach áit. Agus bhí fear eile san Tuaisceart, an Ginearál Knox, agus bhain an fear sin leis an uasaicme Protastúnach i gContae an Dúin agus ní dóigh liom cinnte faoin Dún ach tháinig a shinsir as Albain agus b'fhéidir nuair a thánadar go hÉirinn gur Preispitéireach ab ea é. Ach ag an bpointe seo bhí sé san Eaglais Bunaithe agus bhí beirt dheartháir aige a bhí san cléireachas Protastúnach, fear amháin ina easpag ar Dheoise an Dúin agus an fear eile i Luimneach agus Ard Fhearta agus Áth Dó, sé sin Luimneach agus Ciarraí, ach bhí sé glan in aghaidh na Preispitéirigh. Agus tháinig mórchuid des na mílíste a bhí in Albain go hÉirinn ag an am sin, agus ina measc san bhí na Rae Fencibles. An difríocht atá idir an mílíste agus na Fencibles ná d'fhanann an mílíste ina dhúichí féin, ina dtír féin, ina dtír féin, ach an dream eile téann siad leis an arm, arm Shasana i ngach aon gach áit i ndomhan agus. Tháinig na Rae Fencibles ó Tuaisceart Albain, Dúichí Mhic Rae, Dúichí Mhic Aodha, agus clann tábhachtach ab ea iad agus shíolraigh siad ó teaghlach ríoga na hÉireann a bhí ag rialú in Albain. Ach ar dtús sheasadar leis na Stiúrtaigh ach faoi cheannasaíocht lofa. Thugadar cabhair dos na Sasanaigh chun Éirí Amach 1715 agus 1745 a chur faoi chois. Agus bhíodar anso arís ar son Éirí Amach 1798 agus bhíodar páirteach san cath a throideadh ag Teamhair na Rí agus ag an cath i Baile na Muice agus b'fhéidir go stopfaimid ansin.